Kaca denai Minang adik akui nan lain datang pulau mencubi kanku sajo menjago hari panek menyiram saja putih mangkota kaca denai Minang adik untuk kapaga dan sampai kurang cubi. Minang adik akui nan lain datang pulau mencubi nantu sajo menjago gari panek menyiram saja putih mangkota kaca denai Minang adik untuk kapaga dan sampai kurang cubi. Kaca denai Minang adik akui nan lain datang pulau mencubi tentu sajo menjago gari panek menyiram saja putih mangkota kaca denai Minang adik untuk kapaga dan sampai kurang cubi.